Nyob zoo ua tsaug tag nrho ib tsoom niam txiv nyob rau hauv lub qab ntuj no, txawm nej nyob lub teb chaws twg los ho thov los pab mloog kuv zaj khawv koob no thiab. Txawm tus laus tus hluas los yuav tsum tau mloog na zaj no, vim nws muaj nuj nqis tshaj plaws rau ntawm nej tus kheej. Thov nco ntsoov yuav pab nias lub tswb hauv qab rau kuv, nej thiaj li yuav tau paub lwm zaj khawv koob tshiab uas kuv tso txhua txhua zaug, nej thiaj li yog tus uas xub tau hnov na. Ces nim no zaj khawv koob no kuv yuav qhia rau nej hais tias zaj no yog khawv koob ua kom poj niam rov los nrog yus nyob yog li cas. Zaj no nws txhais tau hais tias yus tus poj niam nws yog yus tus niam tsev lawm tiag tiag, tiam sis yus ho tau nrog nws sib ceg los yog nrog nws ntaus cuam los yog hais tsis sib haum li, los yog yus ho mus deev hluas nkauj los yog nws ho los, nws ho deev hluas nraug los txog tsev es yus ho muab nws ntaus, ces nws yuav khiav mus rau niam tais lawm na, nws yuav tsis rov los li. Ces kuv yuav qhia zaj khawv koob rau nej txhua txhua tus tau kawm. Zaj no vim nws muaj nuj nqis tshaj plaws nyob rau hauv peb haiv neeg Hmoob, kuv yeej paub lawm hais tias leej twg los yeej muaj poj niam ib yam nkaus. Yog hais tias thaum twg koj tus poj niam khiav mus niam tais lawm, koj tsum yuav tau ua zaj no rau, ces nws thiaj li yuav rov los na. Ces zaj no nws txhais tau hais tias txawm koj tsis mus tos nws los nws yeej paub los li. Zaj no kuv yeej siv ntawm kuv tus kheej thiab kuv twb qhia rau kuv cov phooj ywg los yog kuv tus kwv twb tau siv lawm, nws yeej leej tshaj plaws. Vim kuv tus kwv nws yuav poj niam lawv qab kuv, ces nws poj niam khiav mus niam tais lawm, kuv twb tau qhia nws siv lawm, yeej leej kawg nkaus li, kuv thiaj li coj muab qhia rau peb sawv daws na. Ces ua ntej kuv yuav qhia zaj khawv koob no, kuv yuav qhia tus txheej txheem rau nej tas kuv thiaj li qhia zaj khawv koob, thov nej siab ntev ho kawm thiab na. Tus txheej txheem khawv koob no nws yuav tsum ua li no na, nej nco ntsoov na. Yog hais tias koj tus poj niam mus niam tais lawm, koj mus tos pes tsawg nws tsis los li, koj hais niam thiab txiv tas nws tsis los li, ces koj yuav tsum nyob hauv tsev koj ua rau nws ib txoj phuam los yog ib lub tsho xwb, ces nws yeej yuav tsum los na. Koj ua li peb zaug rau ntawm nws ib lub tsho los yog nws ib txoj phuam los yeej tau kawg nkaus. Koj ua peb zaug tas koj tshuab peb pas tag nrho rau, koj muab tso rau hauv koj lub hau ncoo, koj pw li peb hmos, ces hmo tim plaub los yog hmo tim tsib ces nws yuav tsum rov los tsev nrog koj nyob, nrog koj pw ua ib txaj li lawm na. Ces nco ntsoov na, ces nim no kuv qhia tas tus txheej txheem lawm, kuv ho yuav qhia zaj khawv koob kiag rau nej na. Ces thov nej ho muab xaum los yog muab ntawv los sau thiab los kawm nyob rau ntawm nej tus kheej uas nej xav kawm kuv zaj khawv koob no. Ces nim no kuv yuav hais zaj khawv koob na, nco ntsoov kawm kom tau rau nej tus kheej os, thiaj li yuav pab thaum uas nej ntsib txoj kev nyuaj siab, txoj kev uas tsis muaj leej twg yuav pab tau nej mus hais nej poj niam rov los na. Ces zaum no kuv yuav hais zaj khawv koob os. Zaj khawv koob no nws hais li no na: Txheev com txheev leej, vam com vam leej, keeb kab xwm keeb kab yaj, txheej niam nkauj ntsuab leej leej maj maj, txheej txheej cheev cim los leem txhij. Zaj no nws hais li no na. Tiam sis kuv xav hais tias kuv yuav hais dua ib lwm thiab, kuv xav kom nej paub rau ntawm nej tus kheej, kuv rov hais dua ib lwm qeeb qeeb ces nej thiaj yuav kawm tau na. Nej ua tib zoo mloog os. Txheev com txheev leej, vam com vam leej, keeb kab xwm keeb kab yaj, txheev niam nkauj ntsuab leej leej maj maj, txheej txheej ceev cim los leem txhij. Li no xwb na, zaj no nws hais li no xwb. Nej nco ntsoov hais tias nej yuav ua peb zaug rau ntawm ib lub tsho los yog ib txoj phuam, tag nrho nej tshuab peb zaug rau ces nej muab tso rau hauv nej lub hauv ncoo ces li peb hmos na. Ces nws txawm nyob niam tais thiab yawm txiv tsev los nws yuav tsum ua npau suav pom koj li. Ces hmo tim plaub los yog hmo tim tsib ces nws yuav tsum rov los tsev, rov los nrog koj nyob, rov los nrog koj pw li na na. Yuav rov los nrog ua koj poj koj sev, koj tus niam tab cuab mus li lawm na. Ces zaj no thov sawv daws cov kwv cov tij cov muam cov txiv hlob txiv ntxawm los yog txhua txhua tus phooj ywg, thov nej ho coj mus kawm kom tau. Zaj no kuv xav hais tias yuav pab tau rau nej tus kheej na. Zaj no nej kawm nws yuav tsis nkim sij hawm li, yog nej kawm tau lawm nws yuav pab tau li na. Ces ua tsaug rau peb sawv daws los soj qab taug lw kuv thiab nyob zoo sawv daws na. Sib mam sib ntsib dua.